Horas madihita sa luhut na, tabarade marohanan pikirata lato mangihon hatana debata, martangiang mahita. Dami di debata na sumurung siyan sa luhut na ruha. Ima na mangaramoti ati-ati ng pikiran muna. Di bagasan Kristus Jesus tuhatay. Amen. Hamuakadongan sa haporsyaon, hatani debata, dagay piturpu Jamita, di Minggu pasyahon dung Trinitatis, mere tanggal 1 Agustus tahun 2021, nyiretu sian Epesus pidu na papaton, membuka sen ayat na parjulu, rodi ayat na pituhon, songonom maridok desi. Asa au na tarihot di bagas sa Tuhani, huapoy mahamu, parangi ho kamuma na tama, hobartu pajun nang songkop tuhamu. Martorot ni roha situtu, marlabo jalan berlaba si roha, masih haehean di bagasan roha na holong. Haringga so kamuma Mangaradoti Hasadaon ni Tondi, pinadomu ni dame. Ayah sadado dagingi, jalan sadado Tondi. Ayah songonido hamu terjo di bagasan sada pakirimon di bajo ni. Sadado Tuhan, sadado haporsyaon, sadado nang padidion. Sadado di bata, amani sesudi, si gonggomi saluhut, si torusi saluhut jalas ingani saluhut. Alai tuganup hita bedo di basa-basahon asi-asi, marguru tu panagihon ni pangalehon ni Kristus. Ido sahatna, hawakadongan sa porsyaon, nagabi topik ni Jamita di Mingguta saratiaun ima, Mangaradoti Hasadaon ni Tondi. Dongan na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhatta Jesus Kristus, surat Epesus ima sada surat na neguriton ni Apostol Paulus, uju di hurungan di Rom ibana. Songot padohan na tersurat di ayat sada, takas do ibana, babua ibana ima Apostol Paulus, na tarihot di bagasa Tuhani. Nak petarihot Apostol Paulus di hurungan Rom di ujui, alay horan pamatang na do na tarihot. Alay yang ko tondina, pakirimon na, semangat na, tang doho tarihot. Balik sa siyan hurungani, marguguru ibana mga boy huria Epesus. Hamok karongan sada situruodo pabahiran ni Apostol Paulus, marhitia surat na tinongos nai, gahebuhal ni partodio na manguludoy, diruas ni huria Epesus. Jala, sahak do itu hita ditikyon, gahebuhal ni partodio na mangulu. Suang-suanima na taida di masa ni pandemi COVID-19 di tikyon, gudang do aka nasudung hia masa, ikon masa ma ditonga-tonga ni uruta, ima namar berdemuat turuh ni partodion. Isarana mulu na jolo, ia pangotusyota lau majakon hatani dipata, hola di parasoran di gereja do. Hasil ni nama jaha bibel di tonga-tonga di bagasta. Alain wain, diajar do hita marbisuk, memaki akka selehon-lehon di dipata, marhiti barbirotuan isarana akka teknologi. Ngagudang dipatupa, dipartikis sinuaingon, para mingguon secara online. Tumangi Jamita senragam ni media sosial. Songon na tapatupa sinuaingon ima tumangi Jamita via YouTube. Asa sa setong na, turus tusido na pinatupa ni Apostol Paulus di tikina. Siyan surat na terongos nai, gaya barita na patuguhon haporsyaon. Songonima dihamasa di partikisyon na yon. Ang giat niyan ak Jamita na tatangihon, siyan media sosial, nain niya ni, tao patuguhon haporsyota, laman jonok kita makilala, diadupan ni dipata. Di tonga-tonga ni pamujota di ibadah. Hamu karongan kobar tu topik ni Jamita di Mingkon, ima Mangaradoti Hasadaon ni Tondi, om mananaing siriwangota, asabuharu hita akana porsia di Tuhan Jesus Kristus, marsiadu lau patupa saluhut nai. Toto sahali, maca si holdo rohatta, molojupang Hasadaon, tiragam ni paranguluta si ganupari. Isada roha, isada pakirimon. Di huta nang di balian,
lumu pinang di tunga-tunga ni huriai. Alai mulu selalak marsuali, lalak marsalisi, isu ada du hapursyot tai, isu ada du pamujot tai. Tunggudang dunuai taida, akka parserepion ni halak na porsia, parserepion ni halak Kristen, nasursar ala suarong be Hasadaon ni rohana sida. Tunggudang dunuai gereja, naselalak marbadai, lalak marsuali, idaun, sesongon na torok bilangan na ala yang kau sesetong na di bagasan rohana nunga marasing-asing. Garuk tahun serang du tabba bilangan ni huria, tabba bilangan di gereja. Aron dunia ani sen haulion sen hadengganon ala manabba akana porsia. Ale arang du setonga-tonga ni manabba huriai hinorohon ya kabar selesian. Mulu di sedikit sedia do ha masa di perjoncong ni huriai. Bue mahabotua musena pabua tang ada ni hadengganon ale ala ni parsadesian ido hajoncongan di huriai ala marbada sian sada huria di pajoncong mahuria na asing songoni masih patah lalap pernguluan ka namar huriai ala suarong Hasadaon ni namar roha arung dusada barita mardonga puda ima namar berdemu tadengok tu pangalaho nadausian Hasadaon ni roha. Arong mana masa bisa ada huria itu ngatungan sada luat. Nasalalap marsoal huriai. Jadi narohonnya kaparsoalan na masa di ngatungan ni huriai. Bisa kapi paulan ni huria ma tak dohot akka uras ni huria patu pahon parapoton mana rengote na masa di ngatungan ni huriai. Jadi ditikin na marapotina sida arung masih tuang-tuangan ni nasida nama dok songonon. Mulu hasonon dupi nama masa di hurion. Tumago malau hita tu kantor distrik pasahaton akka nama masa di tuang-tuangan ni huriaton. Nindama tu akka naturpi. Dugi Roma nasing madok mangalusi hatare. Bohado mulu ditulak distrik kita. Dia bayi hitam musi lau. Dugina asing pitor delusi. Mulu ditulak distrik atau kita. Lau hida tu kantor pusat. Tuksi dugi pitor musi alak nasi mantokon. Buha musi mulu ditulak kantor pusat tidak. Turi bayi hitam musi lau. Madai kero musi alak nasi mangalusi. Babulu ditulak pusat kita. Ba dagati ba guarni hurion. Ayah soholan huriaun hasahatan lau tu surgo. Huriana asing pe bodo gabi hasahatatta tu surgui. Dang pigaliling arong masahalak na sulpak mangalusi madokon sa dapat Tuhanna. Toho mai molo ngatapajoncong sa da huriane baru. Idok rohatta bui hasahatatta tu surgui. Ale buhamu sema molo ditulak surgui kita. Hohom mana jadi satokin. Ale terorong mau sih mangalusi. Babol ditulak surgui kita. Tapi mau sih surgutta de baru. Ima didok nasida mangalusi suku-suku ni. Awak korongan saprosyaun tersonggok musudia kana begisa. Ala alusi daksian hasit tonga be. Alai dunga mardunga muruk. Nunga gai rohana sida memikiri karena masai. Sepola mana be dipikiri. Dungi didok dongan asing ma tuak kadungan neh. Tumago mamanat kita makatai. So tunggai penol solio musi ditunga-tunga ni hurion. Tubago mahita manat memikiri. Terlului maju akka alus na domingkan asadame huriaton. Ima nagabi pangaripunan ni peraputan ni. Hawa karukan sa porsyaon, jojo do masa sesokon di tunga-tunga di huria. Ala ni nasoolo tarjalo rohani ya sahalak pandapok di dongan na. Oro duge pucir suada. Patubu hacit ni roha. Sahak maktu na badai. Olo may di dadiwa maragam alasan di bahen. Laso olo biba na minggu. Dang olo ibarhubas di huriay. Tulan na kana asing. Moro di beta-beta iba na lahong minggu.
manang di beta-beta asa robar huwas muse tu huriai lalak sembar daddi di dokma salidong supidda mata padditai salidong supidda mata guru huriai la soolo biao mar minggu tu huriai la soolo biao mar hubas iba di do ibada itu ngatonga ni pangalaho nesa lalap mar daddi habitu tuma 2 periode padditai 2 periode guru huriai mar hubas di huriai makarokan isi duna luangan tangarok kabila bana mono se martaha kita dihatak kangon dihajuka tu niroha ananda domingga ni ma tapatalu marohatta mardengga mahita sama hita olo ma hita di pature-ture tu haulion tu haringganon tajakom ma aka padapot niya kanatorop unang mahoran mangasahon padapot ta unang mahoran mangasahon hadiriotta asa Jupang Hasadaon ditoka-toka ni huriai hawak karungan sa porsyaon tulus tusima na masa di huria Epesus iba huria ni akan maragam horong harong siyan horong ni halak jahuri suang soinang siyan horong ni halak junani tung macegudang du akka hamaolon ditonga-tonga ni huriai torok do ruas ni Epesus narudu penanasida marsobat wakka gana-ganaan di sana rapar sobau tu Dewi Artemis manang Dewi kesuburan di hati hai asin di arong dupe pangalahu nasida nagai mabiar jala unduk tu kesar dada tu di bata HP di guari nasida halak Kristen udun ni masa du par pula-pula tu di huri inerhon di pangalahu ni halak jahuri nase makagijakon hadirionna nase mangarajumi babuan nasida do bangsona terpilit jala dukun nasida dangarong bangsona asing na partohap di haluaw ni tuk penong gabi Kristen ala haluaw ni didok nasura nasida olah tu halak jauh didok omma nagaya bidor piparholangan bocir suada tu perbulat-bulatan inarohon niya kahamono ni dipaingot apostol Paulus tu huriai asa diparange hon nasida parange natama songo dia parange ni halak Kristen nang majakon haluaun marhiti pakokopon ni Kristusi ima dihanguluhon nasida unang pelalap mangulahon ulaun hagiduhon jala unang pelalap saimian di parbulak-bulato hawak karokan sa porsyaon do turpu jamitaon takas do di apoy apostol Paulus huriai ima tadingok tu parangi sulahonoton yakana porsyai ima martorok ni roha situtu marlabpo jala marlabas si roha masih haihean di bagasan roha na holong omma pangapoyon ni apostol Paulus asa sudi ruas di huriai asa sudi akka halak Kristen di huria Epesus martorok ni roha unang bihagi jangon di roha dipikirin na sida ale asa adong malabo ni roha unang besa lalap naing marsalisi duda na sida alay naing malabok parange nang pakuling na sida jala adong labas si roha unang-unang be mura-mura na sida tarimas ihut ni oloma masih haihean lapatan na marsiurupan marsitupaha tuladenggan sotung gabi tu hagut turun desa kapi roha na sida wakarongan molo tarpatu pahita dia basunengon tung macei uli mahuri molubui hitam barto ni roha marlabu ni roha marlabas si roha jala marsirupan doa karungatan asing tututung sonang mapakilala atta tinggan jala sonang do molo boy rapudul di bagasa dami akka naporsiay namangihut di apoy apostol Paulus duhuriay asa di haringkasun na sida Mangaradoti Hasadaon ni Tondi pinadupo ni dami paduhanon lao paingoton huriay asa unang besalala mian di perbulak-bulaton napegudang rumang ni pangatusyon pangajarion lanakana asing alay ikon ingoton na sida do babua halak Kristen nunga di pasada di bagasan sada daging dohot sada Tondi ima di tuang-atongan di huriay Kristus tu uru ni huriay jala hita akan naporsyado pamatang ni Kristusi
Alani hapursiaon dohut pakirimu nipi sadadu Tuhan, sadadu hapursiaon, sadadu padidion, sadadu dipata, sigongkomi, jala si ingani, huhut, sitorusi, saluhutna. Asa dangadong hapi labana, molu seralap dihagijakon na sida, hadirion na mida halak na asing. Dangarong labana sa dihagijakon halak jahudi, hadirion na mida halak na jahudi. Suang-songon lima nakita di obason. Molo sa tahagijakon babahita runati kos halak na dumingkan siya nakahalak na asing. Dang gabi daw tu hadinggan ni. Dang dinggan molo sa tadok iya huriat tado nasitong molo hurian na asing dang dinggani. Naborak mo si mula rong mo si halak na madok holak kami do nabuy saha tu surkui. Hawak karongan dilo apostol Paulus do mo si pabua dilihon debatado ragam ni asiasi duganup halak na marguru tu pangalihon ni Kristus si dingulut taon. Lapatan na tung sudiru hita mardapunahon selehon-lehon manang talenta na siya debata. Holaninian tasigati majolo akka dia do selehon-lehon ni debata na tu hitai. Jala tarimangi jututuk. Tapakke do selehon-lehon ni tau sangap tu debata. Tapakke do wirho dingkan manang na tapaswasihon do selehon-lehon day. Jala sotung tapangasahon narong dihita. Sotung tapangasahon selehon-lehon ni debata narong dihita. Ikut pa. Dilehon debata pe talenta manang asiasi. Selehon-lehon na maragami asa pakyot tadui di bagasan hasarepo ni na marroha lawasangap goar ni debata na subadie. Dang laho paduduho derita songon halak na pistar halak na malu hita daw. Taingot ma hata ni debata na tersurat di Rom 12 ayat 10 sari di doa songonon alaya saluhut nai dipatu Tondi na sasadai ay asing-asing bi disagi hudi tu garuk guru lomo ni rohana. Hawak karokan Mangaradoti Hasadaon ni Tondi om mandagabi ipon di Jamita sihang olonot tadi tikyo. Buha asa sadaro hatta diragam ni gulmbit ni ngulutta. Lumubi di tuang atonga di huri. Unang binian masa aka para bulat-bulaton. Alay serak bersyaru mahita sudi akana porsyai. Rak bersyaru ma di bagasan sanani roha. Aka ruas nang pangulan ni huria. Lapatupa haulion. Lapatupa hasadaon. Mangasahon hasitongan ni Tuhan Yesus Kristus. Lumubi di tuang atongan ni hahamasa ni pandemi COVID-19. Tung macerikot tu Hasadaon di tuang atongan ni hurei. Lah mangurupi pamaretta. Satu minggu nian salpu virus corona. Tutu sahali ragam du ulaun nabui patopotta. Nabatuduhon Hasadaon ni todita. Songon nang pinuluan ni Kristus hita. Di partikianon daksai songon rumang ni pakobasion sinajului bipatopotta. Yusarana martangiang, marpugu, maredde di gereja. Ale rekonto papahenan na marparulaon. Songon tadda ni Hasadaon ni todita. Tadda holong ni rohatta. Lumubi mida akadungatta na terpapar COVID-19. Rekondo hita manangyakon na sida. Mangurupi na sida. Mangalehon pangurupion. Mangalehon hata semangat. Asa tumibu malum di helala na sida. Aka sahita. Maceding gaddo murutasagi narang di hita garup. Laho mangurupi akarungat tanah marsahit. Akarungat tanah hurangani. Di hagalion sinuaingon. Tung macerikot do ulaon para sinirohaon si petopotta. Alani si basidingot tado pangalahon yak kana hurang roha. Na si oro do pihalak madok tangarong tutu sahit COVID-19. Manang na madok akka sahit na dibabayad doy.
halak na porsia di Tuhan Yesus Kristus unang ma gabi dohot lilu sokonak kana sa porsia murutung arong bisa tuangat ta na mikiri akapaduah yang songoni mamuka setikyon tapawu bamaruhatta mu bamahita bariksa hamu akarungan sa porsia uju taida akarongatta di Mangaradoti Hasadaon tatangyak ko mana sida tarubi mana sida talehon mapanorangion asa merubah nasida jala tubi nasida malum siapa persahiton na tabahem belas seruhana atik tung tarpatu pani huriai rikot du huriai pada diinganan isolasi mandiri tuakana bersahit urang tahiragamnya kaulaun nabui patu-patu di tuang-tuang ni hamasa sirengkon jala ima ragam yakka dalan siama saun di pandemi COVID-19 asa tutu hita akka halak Kristen na marsada ni ruha na Mangaradoti Hasadaon ni Tondi tang lala be sa ito hagijago ni ruha tapi kiri tang lala be sa mga lui perselisian jala sa markosom alay halak ng tutuga be Kristen halak ng pinuluan ni Tuhan Yesus Kristus yan dusa ng hamagwani hadamion labasiruha dohot pangalaho naulu marsirupan nama ilo marottong say diulahon di koruna hata nilipata na pengoton jala patuguhon aporsyota lapatupa saluhut nay tersurat do di rombid dosa produa ayat asaplonom songono di duduk di si sada maruhamu sabahamu unang hati buon pikiri hamu alai patuturo hamu marohamu tu haserepon unang parbisu kamu di rohamu atau kamu akarogan margugu mahita lapatupahon sa luot na ito sido hita tarjo laho Mangaradoti Hasadaon ni Tondi pinadomo di dami na siyang tuhatta Jesus Kristus. Amin martang yang bahita. Ali Tuhan di pata Jehovah pargukuy mahami patupahon na duminggan di tunga-tunga ni guru nami di mana tao makanguluhon Hasadaon di bagasan namin na siyang Kristus. Jaro matangyang namyon marhiti-hiti pakokopon niya na Tuhan Yesus Kristus. Amin.